míle maith sa freisin. Sugar. No luck. Tada, íl techa bear fáil as na rún. Bhé éidir heolta go dtí seo? Míle áit. Tá mé tí thuirse go, Stoi ga me fálas nás na bhfuil me fú láir. Siams go dtí heolsa lágan heid sinna. Tá bre an tásin tu go den sin gan dhéile híchas agus farsa teala thu hasan fásta. Lei me chusint, tá droch í net sa híle. Cuimre gur bheic tá tú gaint. Well, stalk águr a mistake away. Tar chance da. Tá an gúil me óg. Stoi gur me sus bheit pí ar an chuí. Good on you. Tá taí am is bheith ceanrú dí begus sem riise, a hálnach me gí cén chís. Deis na sílacha tena. No? Well, tá brunne histeir seach na lugacha cuatúáid. An seo ras na rú? Agus níháin sin ach sa gantar lug. Ní a forrastí áid sinna? Agus bhfuir se báid? Níhar muid. Fá wádroch ir. Nachar scartar a sergeant ar tríanna. Ba amata. Ban sa ta. Yes, me ceap mar go ras le Robbie agus Vanessa. It's just nína winní ná mas bheith. Get a ceapachta síán. Sraith na habh go an leid sin a ras an seo ríist. Sí, síle cadúir me leat. Nína winní ag do boyfriend fiú as. Cáúíocht a leis ag tíar nacht, tu san éanach leis seán. Ní féidirlumm Brownram. Well, ra me se le a scarabí ar tríanna. Sacrí an. Seachtalach. Dead on. Sgur me si a teala? Ar ang seo, leanach agus muthir, well ní rud a bí cos leis ar an dóin. Deach le mí hógail? Hí leat cinnte. Seo. Ó bí curma le hi. Tá sí cos le China dó. Cé agad bhó sí cos leis? Ní le sa go. Beidir go sí rud be cos le mhaitiir sa. Well, ní sí cos le na hair go bhí. Déad a bhhar le bhí héin? Tá sí cos le i hé. Na bhfuil le heisci. Well, sílam sa go sí cos le Angela. Tásúla héir, Ricky. Erc, caiim se hala mar fé lehhain na mar sin. Bhfuil sib seabal ar cnéon fob? No problem. Siúna is a dénú dhé cibé. Bhí hai? Cynor, tú gymryd am a tú gyr. Íhá, dat is alta cúna garid. Ce chuí? Well, is dóilim go bhhaile a leanú héna bhegad. Ce a chyd eisiau ystach a chloigan? Nas gom. Wel, et cawrwylwm. No could you be alert? No, tá sé just sáilir go dúil mhór go a síir seo sinna líc. Is cyn ffannach meach. Nach cailín begáil a ní. Rwyd sa gyda hyn, a mis y taig o diorain. Chwnia'n sŵler sy'n egzini chyn i mas mafra gydawi. A ní tú teg a dírain. Caidú do bhean héna el. Brennan, ta mis y taum ar y taum ag o'r mína maed. Na tyn sin sile. Sio. Tána tar a sóirí techaí. Ceir hain an tíidirle. Ridí fáidem. Ceir dé, cechi bhfuil mo bhenaí bheith chéin. Tá sí bailí sí tí hémas, nar haga sí níos hes, bhíl sí mo choplalásí darm. A gluisin tú bhernaí. Meslú ceir de thug sí bhhaile. Tá tá go hanig sí bhhaile charbe, agus just na betan í siúda dan síos flopáil. Níl se chamá go cholí. Brenna, ru leis síos tín teach go bhicta go thug siad. So, rosíad am hagi? Ní síre bhí anna bhar níoch hard labor, an chéas séir sem maid. Fáidir am mynd Somália fír. Cogur cad a harlan seo, tá is mácú súil. Castróla feidir. Sinna maids. Well, said, bhí an taimen, méhénigs léim, náds bhí mat smín bí. Bhí mat cha comportach. Cén fan nachta gan si besteach ar fadal mar sin, nach le hens le máide, tá sa go má go dála farsteán. Ach, cud bhí bháide? Go máid am san si bhar néite go mis sí timp ar bháide. Ó, íntach a feidir. Hei! Cé cad a tíocht isteach an seo ríist? Feidir, níim se gursteach na machart. Dim mar go cúr na petropumps. Comach, comach! Comach an siús fanna. Sprálam héin sponges. Bhfuil is sad go gunn sé cáchaí mo bhthar fádó a gundán.
Ábh, siúcra agus plór. Well is het sa ceirtá cumasach a gácha ná brínín beg vinile. Cuid me geálan is gur cheapta go brínín beg brandy bhí me go rá a Vanessa. Ha, ba cheartam sa sponge bheith dín tam go héra. Sponge bheg éitrum. But it's already a rash. Tháinig siad ar maidin. Bhí me cant le padaran sa siúpa. Maar ceap mé go meid sketamíní ar a cólín Sarah ag a Louise. Ó, tá, ach cad duine bhla go léana ar dús. Chun is vegan trip is gede. Nis ní rúr padar mór an faoach. Feicir sam go bhreanna sé an torseach go deo, Vanessa. So, tá si de rash me and me. Agus, ceir fri Liam agus Bernie. Well, in is níl tadad ólas agam sa púp sin a náir íre, Vanessa. Nach raid sib sin a gúnaí le chélam blion seo caite. Bhí. Beid gan imach an muster an is de Bernie. Ceir? So, wat de siúla mála den bí na lehé seo bhí hen? Daldan yn adio'r iawn. Ha? Cad sin? Ara, ni'n sy'n am o. What? Na mo go leorgus a haid jes a ros na rún. No, to. A nio sin moi go leor a míhas sugaine. Pete go bar le mréni sinne. Ni hynna chod i bech, tan ymrad aros na rŵn, ta siad gwylymach le dyn y cyn nhw gialta, nhw'n posta. Posta? Castle Angela? Cyrta tŵr o. Fan go beice me go dtín galar sin de 7-year itch. Na bhfuil Angela posta le fihe bliana ná léad. Rano, a glwysio'ch taigw warach siaw. Ní me se tá droblaid. Ach tusa. Sna chwl postici? Bhfuil tú a héanú? Cyd fwy teinig ys fwy llawn? Níor hála a dhé ar me héana go seán. Cech chi ffeile ta sy'n ro? Tá sé éca mar ní hála a dhé. Nach wach am eistis yn gar sy'n fwy yn olwg i fer tegwi. Ó bhí de ceta. Bhí me se gan locht. Cyd fwy a glwysio'ch síle fwy bedir. Ní ar a dhé. Mes dwi'n is. Look, ní me se caint fuam sa cibí. Míhal, tá me siad an waril ggóil ceangal idir tú héin agus Angela. Tí sin go dú sé? Ar rud a bé. Leis gael, Bernie. Oh, ní le an hion. Oh, well, Aberlade dul jag bhfuil na cín tú tá sé rífránach. Meag seans crascut. Se, cos fi sad? Well, bhí seistan searbal a churpad an roiige. Bhí sé an seo? Bhí. Agus a chuslán le seilmid a galhart. Oh, Christ, okay. Robbie? Oh, Sean, is gael. Oh, tá macaraish. Oh, man, if I Katrina ro hosta. Well, Lín mix mína ver Katrina. Achos, rydych go bhain caint ir hi. Tá sé lurig áile chun Coney. Oh, yeah, tan ceartgus an sláidir sin hart. Hey, tá hé agus Vanessa cuairta den ag an teach. No, forget it. A sense of humor is essential to be more general fogger. Well, actually, who mé Liam ar ágúil sé héin agus Bernie le bug a rat rif sé rís. Oh, man, bheith sin tau. I mean, il tádach Billy agus tilí Billy in leint seo. Tuigim. Hey, Bernie, tá sé brand go háling? Catahart. An gai rud ag na bheith wem? Yeah, dyr má. Come on, it. Well, now we'll toss a brand dandy in you. Yeah, Yankee Doodle Dandy. His kid's gonna try Sir Bernie. Oh yeah, is nog wel Vanessa en kunt smid uw heen gaan op. Oh, stop. So, can you answer between the Russian? Hey, Neil ain't sure quite simple moving else of house. Oh? But you asked for Bernie, it's a good for me of him. Well, Robbie, there my rudder one lad. Shan rudder saw horror Maria. Come on, those read down. You learn made heen nog. Right, big good feeling like good night. Well, come to Castle Bernie, so back my ball. All right, back in my home. What is this, Liam, Martin? Oh, well, Bahamalam, I had a few colour coordinated. Jacket furpler agus tie haka. Well, can't your C-I-T cat? Agus mil tusa colour coordinators, huh? Amach éine agah taide bhí mé déanamh ar na cúntaí.
Níl líon pásta a dhéhí ag san hotte aige. Well, be fanna fadar if sal mé le mór agumsa mar sin rud a níos páú le. For God's sake, nach í burní chuin get up sinna líam. Yeah, agus tes agumsa tí. Síl an Bernie go William ar de céman chos a station radio. Beidir gon je joud wife sa tá shit. Séimos, agus ná tom wife an dir. Ó na habú sib treid ríist. Nímuid. Í féidir an dalóla go chuir chat sin an í lidan. Tá postarte mar all gneach sé amach le Ellie leidseach. Nían. Tá, gus nílinn Ellie ach cara. Tes go hensin. A tes go ma geirí íhallsin na taise wantá ancan sehaid ní sáin ar bhín se casual. Ní bhean sé lecha chéanana. Tu go des iirecht íanaach, stina líam iirecht. Ja, tá ceart agad. Sílam go bhfuil Bernie déanamh sájobber. Scéidir glas agus an hailstehan? A féidirling darma bí lé. No, cadéanas, ní am se color coordinated dabei. Well, ha mai le ma haid grige, ha mai le ma haid édi, ha mai le ma haid make-up, ní ma maige láir. Stop, in anam day. Tá brown orm. A féidirling is seo a chur they're doing, okay? Agus tus no ríis at all. Right, fuck man sin sibe, camarad gin teanchlain díine. Ní híle tá an sionnáid ar hiirse nach bhfuil? Tá go dtíh. Mar sna fágur bhharm go bháin baistíle. Bise? Bheith mar angel cuideochtach. Ar nús Archangel Michael. Chanú, ní an angel mise. Se, í pecha bíart sa. Michael, a tú brim le fuscinse. Right, Amos. Is Amos? Ní tú mé jól tú. Right so. Right so, ben tú an rá. Get tart sa. Táachta tú hé. A maid mo chaig. Ke fá. Ma ha pí blianta me bheith teachtas dechan segus ní fiúháinna díar túm a bheith maiir baistí go báiste. Ní chuoine me chud bíart. Ní chuig be tú. Bhí cheapá Angela. Sémas an seanú Míhall Ardangel. Tá muoine ar dói go me Michael. Is sin tan plán a go dtíon nach switch me héanaar sin. Ní bh muoine cearna go mas daine bíele. Seagat, Liam. Mí mád Angela. Go dearháin. Asúla go go bhar agus go dhéam rusteach sa techan nach. Níl sama feidir. Oidir mu ríist faoi. A jóla móide. Dúhaach, dúhaach íon bán hain, cumidéir. Iorach barna achhána go tíim polití. Wacha tún béí bra bhí réití can ar mu bháile. Liam? Seo má. Sib se garústeachtaí rabbaí na ríiste hála goil muide sa máile. Ó bhfuil le bheith fearneach dú rabigs Vanessa nach méid an chu chéint teach. Ceir dúir tú? Bhfuil dúirt go mé leisciúla agus díomhaoinecha. Agus chuirte na mé le chuirt bheith éite. Siad go am bhaach sa leisciúil díomhaoinecha be. Ó chórthób náir bherab. Breannan si Liam, tá tú héna go spernaí garústeach sa míon bí. Tíri chunis. Na bích níos mó faoi, sin. Gur mí mád bhá. Good. Kif arút le taig go séan se le súse? Bhil burlam na néna. Ach na chuil go mánach chlufe seo? Smáid éis go má agtíliam sa dhéanana faúta. Catú lát leis. Dhéana mé, dhéanam sin bhd níos más. Catú rud cintíanam. Ba téiste go sa taobh tá plán teirrtaige. Hä? Mes tú bhd go fóne? Nelas go. Tá glóníar a tebla sin hí sa bhíal tógiad mai a fear. All right, Angela. Tar seach tá seoscailte. Is seo? Sa ansa na? Yeah. Bún fótan sin. Tá áit go háin. Ar plé go te. Catart? Tá just... Mas minor menus na maidana sin. Maar er staat een mooi micro morgen. Waarom loon is toch een mars genau? Yeah. You must be raking it in by. Huh? You'll make a market, Jack. Sorry, just... Maar soul gemach tamen schon noch. Is je groot gestoken? Ja, is dat. Ik dacht dat ik mag zijn aan naar leid. Ik gewoon nog al zijn.
Os a kaint ram Sarah Tommy's. Bwallum cúpla clé a hogal Sarah Maidil Morach. Anil Sam Vanessa. Oh, come on, Jack, ní roh vidig ar mar dé. Tá client nu fáid am agus tastí mam job mai yin. Well, look, tasty one for fair also got Vanessa. Tas I'm going to go favors to that they're mohons. Well, beidig mach taman am couple like in our minds and moon. She ma haga jo wali khorana. Yeah, okay, Vanessa. Gur mile ma, Jack. Wie is am geweden bracht. Okay. Am ran du dil much. Yeah, you bet. Cha chokiun gairs, you know. Wat is weer shin? Yeah, miss on him, Vanessa. Stoi gwil cha hein agus caramel tea rating is sucru shakes. Gus ke cool caramel in ish. Sra chomelimsa. Wel, wie is am grif ai ben adruf. Like near cap make a mogish machs and chach. Be ma teen tershachte. Be ma keisteke. He shasta lor garga der shan war shu. A shanu lor babysitter. Man jetach tambach da yassen is ma. Gus kert footse. Beidig grab yogani nedert. Tish grab tam tagus usla caramel agus dillen and tamar fad. No, Vanessa, niro. No way. Niro edor ma chorbe. Of vi mar bulle la hi kakilor. Tá sí letse ag tam agus úsáidin sia. Sníecin tama. Call ma bhésa. Meit lena fina. Oh, bye, grandma. What's the egg into the North Rush? Neil. Ní gan caramel enough. This can all go catch-22 in mar a deno. Tá mar ráliad ach bud rálam dan lánach a bhain sin amach sa tír. Agus dillen na ágal an seo. Good tída. Fach muid in an ar a bhar a thursco. Rinne muid hána. Mar bhí sé héna fánaich le hir fud na Eorpa. Fach muid mar healach a gé. Ní len chance a gan a call. Is bra at Lanny. Yeah. It's brálam Lanny. Cai tú surrogate mother a? Well, sin smaine. So, Vanessa, we'll do a game. You figure out. Das is soccer he séis go skippi. Jason, sin go man suúda cruman sin ar mar man fear. God, follow fas a chwaith. Fan go maid a bhrúd héna gut. Dinge dó. Oh, the gear tach chuir trí hinne. Shucks, come mé rud a cin deala hocra de Dylan inis. Tá rud an soccer wanger dós. Well, son in nerfi tú rudder bit. Tá sé tógáil show mar Rita agus Paddy, sé an tain seomar tá arannach am féin agus de Dylan. Tá dul mór Carmel. Mar níl tógan an seomar sin. Riala hían, ní héú an naca leis. Riala dó, tá trícha pont cíasa at a níag domsa 9 na 7. Trícha pont a sé sin beaggan í namachach nach. It's riala trí, ní bheith mis trútar de Dylan. Ní ein babysitter mai. Ma vín sé beicach lár na híthe, ní mis airos ach tusa. Well, tá seo gáanta tríanana. Bhí sé an buir hinna danig sin. Dús an táhairt an teith go dtíú. Well, cá sé gur meic glána, tá lá chu níta. Thla mana dúirt sláí bhgad. Tá go go réire. Go dé. Na peú. Ní fáceach cean bháin, cean go bheith rááir. Tá chud eile leis a sáid an tú cín nóige. Síos na beid a haid fuart. Bhí cords eiste go dtíir meach éir. Get the captain to consort in Sheila. Oh, it's all right, man. Stack pro, huh? Or light on Max locked because the night. Fire in the rock show was a couple of picture. One hand salt tested. Sure, Neil and Mac at Taran. Agus ar a le terrible jizon. She's on me row yogan is swallow la Barney. If you vanish skirts agus whatnot, so as mid voice and use. Go Maccabi. Jimmy Mach. That would solve it to go fool. Oh, for fluke's sake, can't we need Todd to be, I mean, it's gotta be. Haar Maxim would be on it, see, so Nelson could in panic at the heart. Well, that's around the whole Michel Dowla alley. Hanson wrote it on a weave a herby. A Mac mistake. I mean, just black for a shine that winter. Sure, Dennis says to do so, go notion of it and PE teacher if you could. When you call on a Hogan's overdose. Oh, so that's a perfect one.
Wel, dim ysgol ffyr o gyfiol, glasgwr mwy hiomr depo. Ali. Oh, God. Machwan, look, I'm going to Ní mag lú hortú. No, go láimhar am a gluisin do me. San ag fótu mar seo. Ní amach lát le, sinna méid. Fanna machwan. Ali, cúga bugé. Oh, Sean, tá sé ar náis meg. Tá tú all right, cúil sé. Tá sé san á fíoch. Tá sí imi. Cada sa dána sé jebas nach cín go dú ar ríiste. All right. Yes, I'm going to show. Agus ní dú ríis feiclam. Well, hui mé salgadí dars an níos luach ní réit bhil. Cén tá a behéis sin? Am lón. Heb ná bhágad nóta nuair a dhégan tam. Dag mi teachtar go Bernie sa siopa agus dó si go méid sí far amachtaid. Ó, na go Bernie nó bhá Sean tá brónarum. It's okay. Bhí sa siopa. Yeah, it's all right. Bhí sé sa siopach chuir padar an ruiger. Ó, paiachas le díam. God. Hush, fool, Sean, hush, fool.